Okey, untuk video kali ini kita akan menunjukkan cara memasang roller shutter untuk Nissan Navara VL. Halo, selamat datang ke channel Kawan Skin Do It All. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Okey, untuk video kali ini kita akan menunjukkan cara memasang roller shutter untuk Nissan Navara VL. Ini akan memudahkan penyimpanan barang-barang di belakang kereta kita. So, jom kita saksikan. So, mari kita box up. alihkan air gun ke luar supaya dalam tanki tetap bersih. Sudah siap, siap pasang. Nah, ini dah boleh duduk.